Die Pfingstkirche in Deutschland. Push 2020. Bete, bis etwas Spektakuläres passiert. Tag 3. Mittwoch, der 30. September 2020. Unser Gebetsthema lautet: Gebet gegen jede Verschwörung, die eine zweite Welle von Coronaviren verursacht, um Leben zu zerstören. Dazu nehmen wir unser biblisches Tagesvers bitte aus. Psalm 83, Vers 1 bis 18. Ich lese wie gewohnt aus der Bibel Hoffnung für alle. Aufstand der Völker. Ein Lied von Asaf. Gott, schweige nicht, seh nicht so still und untätig zu. Höre doch, wie deine Feinde rebellieren. Alle, die dich hassen, sind stolz und siegessicher. Sie planen einen heimtückischen Anschlag auf dein Volk. Sie halten Kriegsrat gegen die Menschen, die unter deinem Schutz stehen. Kommt, sagen sie, wir wollen dieses Volk ausrotten. Den Namen Israel soll niemand mehr kennen. Darin sind sie sich völlig einig. Alle haben sich gegen dich verschworen. Die Leute von Edom und die Ismaeliter, die Moabiter und die Hagariter, die von Gebal, Ammon und Amalek, die Philister und die Bewohner von Tyrus. Sogar die Assyrer haben sich ihnen angeschlossen. Sie verbünden sich mit den Moabitern und den Ammonitern. Herr, schlage sie in die Flucht, wie damals die Medianiter. Besiege sie, wie den Kanaaniterkönig Jabin mit seinem Heerführer Sisera am Fluss Kishon. Bei Endor wurden sie vernichtet und ihre Leichen verrotteten auf dem Acker. Töte ihre Fürsten wie Oreb und Seb, bestrafe ihre Machthaber wie Sebach und Zalmuna. Sie alle hatten eins gesagt: Wir erobern das Land, das Gott gehört. Mein Gott, wirble sie davon, wie ausgedörrte Disteln, wie Spreu, die der Wind verweht, wie ein Flächenbrand, dessen Flammen Berge und Wälder fressen. So verfolge sie durch ein Unwetter, erschrecke sie mit einem Sturm. Lass sie vor Scham erröten, damit sie endlich nach dir her fragen. Sie sollen scheitern und für immer verstummen. Ja, lass sie in ihrer Schande umkommen. Amen. Das war die Pfingstkirche in Deutschland. Ich wiederhole bitte kurz noch einmal unser Gebetsthema. Gebet gegen jede Verschwörung, die eine zweite Welle von Coronaviren verursacht, um Leben zu zerstören. Amen. Möge der Herr mit uns allen sein. Amen. Église internationale de Pentecôte en Allemagne, Push 2020. Priez jusqu'à ce que quelque chose de spectaculaire arrive. 3e jour, mercredi 30 septembre 2020. Nous tirons notre texte biblique dans Psaume 83, versets 1 à 18. Psaume 83, versets 1 à 18. Ô Dieu, ne reste pas dans le silence, ne te tais pas, ne te repose pas, ô Dieu. Car voici tes ennemis s'agitent, ceux qui te haïssent lèvent la tête, ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses, et ils délibèrent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, exterminons-les du milieu des nations, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Ils se concertent tous d'un même cœur, ils font une alliance contre toi. Les tentes d'Édom et les Ismaélites, Moab et les Arachéniens, Gebal, Ammon, Amalek, les Philippiens avec les habitants de Tyr, la Syrie aussi se joint à eux. Elle prête son bras aux enfants de Lot. Traite-les comme mendiants, comme Sisera, comme Jabin, au torrent de Kizon. Ils ont été détruits à Andor. Ils sont devenus du fumier pour la terre. Traite leurs chefs comme Oreb et Zeb, et tous les princes comme Zébach et Chalmuna. Car ils disent: Espérons-nous des demeures de Dieu. Mon Dieu, rends-les semblables au tourbillon, au chaume qu'emporte le vent.
au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase les montagnes. Poursuis-les ainsi de la tempête et fais-les trembler par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel. Qu'ils soient confus et épouvantés pour toujours, qu'ils soient honteux et qu'ils périssent, qu'ils sachent que toi seul, dont le nom est l'Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Amen. Notre sujet de prière, nous prions contre toute conspiration de l'ennemi pour amener une deuxième vague de corona afin de détruire les vies. Nous prions contre toute conspiration de l'ennemi pour amener une deuxième vague de corona afin de détruire les vies. Amen, amen, amen.